¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Vamos regresando ya de las esterilizaciones. En este caso, esta semana solo esterilizamos 3 perritos porque solamente conseguimos 3 padrinos que apadrinaron esta esterilización. Los invitamos a que si te quieres convertir en un héroe y ayudarnos a cambiar toda la problemática de perritos naciendo y muriendo en la calle, nos ayudes apadrinando una esterilización. En este caso tenemos estos 3 chiquitos, ¿sí? 2 hembras y un macho que viven en calle, pero van a estar aquí con nosotros en lo que se recuperan de la esterilización. Apenas están saliendo de la anestesia, así que los invitamos a que se unan a esta gran causa que es apadrinar una esterilización, y con esto cambiemos el destino de tantos perritos que lamentablemente terminan muriendo en la calle.